Tsingrangba sa yutsirü, shümülang sü khütoi. Ihsa müpa müyi linge sü, ihsa nguchi pehjükonü, bekhyah khikya. Tsingrangba mübünung khütoi zürong liro. Ihsa apüm Tsingrangba nü la müwajüng, ihsa yutsi. Sita Tsingrangba nü la tringshing. Ihsanü, hiba shibülung tikehnang. Ihsa müjanang takirang khüt kyonü shibülung tikehnung. Bekhyah khikyo Tsingrangba jingte mükhuke pümde. Minute thüre thsanung kohle, müke thsanung kohle, Tsingrangba jingte mükhuke püm mütsa. Amii müli ta thsaso. Ihsa last king la, Tsingrangba nü ihsa chodang ko bekhyah khikyo püm mütsa. Tsingrangba chahnü ihsa apümnü amüwa ngu pütsi senung thsa, anü müsanü ihsa last king la. Chodaba lingkonang, ihsa müjanang dangkhidangnangre. Müiwa Tsingrang, nü khyang anengse tishimla jüre, nü jingte atsa ngucho mülinge sü. Nü yo amüi achomang khunü, ihrü akang nü bi, nünü khümchonü yocho, nü nengla sire, shomülang sü hiba rong buba roma. Nü yutsirüti, khütoi nü mübünung shibülung liro, Tsingrangba, bekhyah khikyo nü jingte, nü jingte, ihrü amübü, nü jingte amüwa ngu pütsi senung thsa, nünü müsanü ihrü te lanüba thsa, nünü müsanü ihrü te chota lanüba thsa thsa, ihrü akang ko bekhyah hariti apüm Tsingrangba, nü khila di phiyo chonü, nünü müsanü lanüba thsa ko Tsingrangba, nü yu khüdu chomüching thsade, nünü lanüba thsa thsanü apüm, ihrü akang ko ihrü bekhyah hari apüm Tsingrangba, nü khila phiyo cho, lanüba chingki shitang yang thsare, Abüdongba nü dümro zero di thsa. Amen. Shomülang, nührü bete yakonü Tsingrangba yu khüdu chomüchinungba, tsatsa tsa, sasan yabanü, bekhyah tsa müwacho, bekhyah anengse, tishimla jüre. Ihsa te shomülang, bekhyah khikyo kyonü, Tsingrangba yu khüdu chomüchinyeba tsü. Ihsanü limih la theme te khang, apüm tsü atung deu, hi theme te khang atung deu, hanang theme te khang atung deu, tange iyo perspective khüdu la, atung deu khüdu khang health, ihsa yo health tsü khütang atung de khüdu lile. Ko tsüba health nengdang, ihnü bekhyah khikyo kyonü ihsa te changdang yare. Te ihnü yochoro sü, ihsa akang la health tsü khüdu atung de khüdu liro. Ihsa akang la lümchung nü thingke papa atung lire. Tange khode nü yo health tsü shita müthsaronang, atsaba la, ako münguba la, ihsanü atung chorore. Ihsa kukhi maybe, mahkhang akang individual maybe, ihsa apüm kang la responsibility atung lile. Kukhi yo responsibility, lithro yo, society papa ba yo, atsari responsibility ihsa akang la lile. Tange atsari nguchikang nguchinungba tsü, first, nü yo health shita mülikhang, atsari apüm la failure chorore. Atsünü ihsa yo health check thsanungba, ihsa yo health tsü tuo status la liro, ihsa yo health tsü ihsanü take care thsaro müthsaro, atsü atung de khüdu lile. Kang mükhu every year January la khode dikehrü ihsanü New Year resolution ihsanü apüm külüpre. Hiba kang la ihrü kukhi hi nguchinung. Mahkhang ih hi achieve thsanung, hilanü dikeh thsanung nüba atung tsüro sü target thsaba atung lire. Tange sü yochoro sü ihsa kang tsü thsanünü likhang la nünü khüta atsü achangchinung. Ihsa ho shita mülikhang, ihsa yo plan di liba, hütsüri apüm tsü failure kha chorore. Then health check thsanung tsü khüdu atung de khüdu liro. Tsingrangba yo desire, Tsingrangba yo anyichi khüdu le ihsa kang tsingtsakba tsü, tsüro sü kang atung yoba tsü, müwajo yoba ku, abi yo desire khüdu lile. Ta bekhyah atung la, ihsa müchi müchimcho khunü, ihsa mürase cho khunü, atsaba khaiba amüwa tsü tsingtsa ko tsüp liro, atsü palunü, müsikyachonü, müsikyanü, limih te zadiba, atsüro sü ihsanü, dikeh khürü la ihsanü müdhenü lile. Tsingrangba yo amüwa tsü müsikyachochoba ihsa khüdunü. Health tsü khali ih nengdang du, ih kukhi nengdang atung de mah, ihsa community khüdu, lithro khüdu, mahkhang ade society khüdu tsü, nü kukhi khüdu ro sü, collection khüdu thsakonü, khüdu thisheba lire. Ko atsü thisheba la, nü tsü atung de khüdu collection thsaba yochoro atsü thishere. Ade la ihsa, atung yolanü ih kyo ro pümle, hiri tsü ihsa lithro member khüdu. Ta nü khode nü health khu shita müthsarünü, nü khode backslide nü health khunü nü, tsüro sü shanda la müsi müjobirünü, mahkhang lang Tsingrangba mübü la, mübüba la müsi müjobirünü, lang khau la la, nü yo nü khunü family khüdu, tsürosü mahkhang lithro khüdu la amüchi müchang khüdu robire. Atüzünü ihsa lithro la ihsanü tentative ihsa lithro nünü thsachürosü hiba kang ihsa yo income to thsanung nü, mahkhang ihsa yo expenditure to thsanung nü ba ihsanü tentative khüdu roughly calculate thsakonü ihsanü tsürosü throcheh ubare. Ko atsaba tentative khüdu throcheh uba alongdi la tsü nüsü khüdu zele, family khüdu, ihsa family khüdu zele. Ko Tsingrangba khyang ihsanü ihsa yo resolution, mahkhang ihsa yo anyicheh khüdu Tsingrangba khyang hi mübünung nü ba throcheh uba. Tsingrangba khyang mah lithro khyang hijünung nü ba throcheh, nü la skin nü, la la skin la throcheh nü Tsingrangba khyang mübünung throcheh yububa tsü. Khode ihsa health chita müthsaro, Tsingrangba khyang jünung müli, atsaba kuthsi tsü nünü nü yo health la invest thsabire. Tade nünü jünungba la tsü lithro khyang müjobire. Nünü mübünungba la tsü mümübüchehbire. Tade tsü health kukhi la du mah, tanyisü ihsa lithro la ninü lang khüdu la müchi mücham lire. Hiri apüm la chicham linung tsü atungde do health, health tsü khütang atungde. Nünü yuje nüro kukhi müi khanglang, nü tsuzarü müi, mahkhang la nü yo trailer müi khanglang, first check your health. Nü yo check, nü yo health nünü check thsa. Ihsa khyang health thik thak shita liba tunü, tsürosü nü thingke lithroti society papa apüm tsü chicham lire, nü khunü chicham sohre. Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang callings papa pa lile. Yuchorosü ihsa yo responsible papa lile. Atsaba callings, mahkhang atsaba responsible tsü chichehnungba tsü, nü yo health shita thsaba ba tunü atsaba tsü chichehnung. Nü yo health shita müthsa khang hütsüri apüm tsü amüchicham la, failure la tsibire. Tsünü health tsü ihsa palunü health check thsanung tsü atungde. Shomülang ihsa te health tips yu anyichehcho khüdu nyi ihsa te changta nyire. Khüdiba daily exercise. Ihsa suyo siki zingchinü, mühachinü exercise kheba, atsü ihsa habit liro müliro. Ihsa Naga yo context la khode kang thanyang chunü, palunü, shiko ba, shiko, ashiba la, khiyo tsibire. Ta khode ihsanü, the start di, arüh kang thing kang, health, arüh kang 50 plus, 60 plus sanyes, arüh young du lire, energetic, ta si zinü, trezanü lire. Ko arüh yo interview di la, ba, nyitsarü apüm arüh thingde ba, nü ati ta shi nü yo age thing kang, nü 50 plus lile 60, ta attention nü, tsürosü, trezanü, mahkhang, ta si zinü, liba ta, nü tu tsuro, mahkhang, nü tu khatacho, ba interview arüh tung la, tsürosü, arüh te zinü choba, ihsa ngure. Daily exercise, anyanya morning walk thsanung kole, evening walk thsanung kole, mahkhang la, atung trezarü, atungnü tsürü gym ba khyare, ihsa body kala ba. Hiri suyo suki zingchi likhunü, ihsa yo blood circulation ba tsü shita li. Tsürosü ihsa fa shita li chokhunü ihsa kha te khing lire. Tsünü hiba yo daily exercise, tsürosü morning walk rosü, mahkhang la tsürosü kula kong ihsanü morning walk atung ba chengesü, kula pong konü ihsa yoga khechiba. Hi ihsa nengdang, afü nengdang, ihsa shalang tsü nengdang khünü atsa. Atsünü hiri habit rosü, tsürosü exercise ba tsü ihsa kang la adopt thsanung tsü khütang atungde lile. Ihsa city khüdu la, Dimapur town khüdu la, tsü nyitsarü atung tsürosü job ba lile. Anyanya mütonü office nü würe, nyümong chang office la pümnü tsürosü, nguchinü, kunü ro de la kya si ro, mütsa müra yang tsü ko yap, atung yapnü atsürosü atung bekhyah müchase lire. Tanyisü, ihsanü, ihsa kukhi, ihsa kang khu te müi khangla ihsanü health tsü khütang atungde, hiba regular exercise, ihsa suyo suki zingchiba, hiba tsü ihsanü adopt thsanungba atungde lile. Anyüla health check up, nila khüta zing thingere. Hila pümrü nyü khüdu regular health check up würo. Chonü müku regular health check up. Würüm khüta sümülio. 2016 la project khüdu rocho, ihsa Nagaland la, ko tsü project ba tsü Germany Doctor Association, Germany Doctor Government, anyüji orta pü sponsor khüta thsacho. Ko tsüba project tsü ihsa Nagaland la district münga la tsü nguchiyacho. Ko tsüba district münga la Dimapur area tsü ihnü take up thsanü thsacho, interview base thsakonü tsü, ihsa tsü interview tsü la chürocho. Ko atsüba project tsü implement thsanungba nengdang tsü akhudiba village assessment. Yangdong maybe tsürosü wünü, yangdong la tsü health system tsü turo liro. Mahkhang nyitsü, tsüla chairman ti, gaonbura ti, youth ti, tsürosü khüdu khüdu tsipülung konü arüh te tsü health system tsü turo liro konü, atsüba Dimapur area yangdong yare la visit thsanü health system nengdang check thsaba te ta lang anyüh apu apüm village la lang anyüh khütang common thsanü liba khüdu tsü lack of self-seeking behavior. Lack of self-seeking behavior. Anyüla lack of poor hygiene. Palu jang thsanü akang nengdang, akang tsa inung, akang tsa linungba nengdang tsürosü yangshiba tsü mülicho. Anyüla poor hygiene khütang mümüsa mütaba khüdu, mümüsa mütaba khunü sü ihsa fala thsanü karoba adrong lire, kha clean water, kih atsa müyongba. Ko hiba common tsü yang khüdu la mah konü yang adrong la common thsacho yuchire. Ko tsü du mah hi ihsa Naga adrong. Tsürosü palunü ihsa yo health tu status la liro, health check ba le ihsanü münü, ihsanü tsü important thsa mükhere. Ihsa busy ba tsü yoba konü, ihsa yo nguchi apa, atsari apa la tsirü mah le ihsa health la akanü yoba cho weakness adrong charo she, adrong charo re. Hütsünü health checkup ba tsü adrong te khüdu lile. Regular health checkup tsü at least 4 months la khüdu biloba ihsa health check thsa tsütale. Mahkhang in a year khüdu bilo. Adrongba ihsanü tingchoba tsü chonung la yüpcho müthsanung ta shi ihsanü doctor khangla hospital la müyangchire. Ihsa ba tsü doctor kang bere. Nünü kha thaptole. Nünü thapto müi tsü ani tsü müdhere tsü pharmacy la ba müi khüdu chingnü yongre. Tangi atsaba anyi chi khüdu le ihsa yongi ba tsü. Thaptoba tsü khaiba yo area la nü kha thaptoro ihnü tsü, atsü ihsa münyichi tangi tsü thaptoba atsaba effect to yangchire mah la root cause atsü ihsa müyangchire. Müi tsü nü kha kyangchinung tangi sü khütba lang khinü side effect charoba adrong lire. Chakaba lang khinla doctor yo prescription mülikhang müi sü ihsa kha müsa müsa müchare. Tunüo risk lile müi jüba. Doctor yo mülikhang la. Ta ihsa la tingchoba palu jang thsanü, examine thsanü mah palu jang thsanü doctor ro kang tsire. Akhang adrong bi ihsanü ke yuchire, ihsa health checkup mülicho khunü, ihsa thsanü ngi thsangi sü khütang last stage la ihsa thsanü rangcheba adrong, o nü münurako, nü chonung nü münurako, khutsiba khüdu. Early diagnose thsanü ngi khode stage la diagnose thsanü rangchenü müi tsunü likhang ihsa kyangcheba tsürosü ihsa kha lang khara chole. Tangi ihsa müchi mücham, ihsa mürase, mah ihsa tsere jisu khunü ihsa health nengdang müsi müchicho ihsanü adrong ngure. Asang la team te kala diet ihsa tsuyongba tsü balance, diet balance haro mütsaro. Ihsa fai tsü, ihsa fai tsü lümti kang akha sü sütale ihsa fala, asi sü sütale, anyiya sü sütale, amüsap sü sütale ihsa fa. Hari apüm tsü vitamin tsü ihsa fala sütale. Atsaba tsü balance thsanü ihsanü tsuyongro mütsungro, atsü adrong te lile. Tsuyongba sü thsangi sü ihsanü ihsa Naga la shuli nuni nü kg khüdu anyi linung sharübai, kg münga nga thüre liro wa, anyangi aroma shutu shutsuki. Ihsa phala de ihsa tingchoba tsü dal chongrübai, protein zerübai, shu chongrübai, protein zerübai, tsang tingrübai, protein zerübai. Kha nünü nü tsuba la tsü lang khüdu tsü kang vitamin apa la müli mara. Apüm tsü protein zerübai. Tangi tsü tsüro tsü shangshu apüm tsü ihsa le ihsa thala tsü changshu müyela tsü, changshu khüdu la green vegetables, atsü linung start rübai. Atsü khunü ihsa fala, ihsa yo nü tsinü tsiba vitamin tsuyongba tsunung start le. Mahkhang le ihsa heart nü tsiba tsuyongba, phalari tsü khang la ihsa fa tsü balance la lire. Ta tsuyongba thsangi ihsanü balance la mütsukonü ihsa atsüro tsü tsuyongba khunü thsanü adrong charo choba ihsa ngure. Anyüla team te khang la ihsa liyong la thsangi ade la tingchoba tsü organic tsuyongba müli apüm tsü chemical amüsi charorübai. Bekhyah khüdu la bazar ba choi, bazar la hichungba liyade, imesham, abi, iliba müsham nü ide yoba tsü, abi khila talinü, khüta chobai, ade la, abi khila yeba tsü, apüm tsü chemical amüsi. So organic müla chemical, chemical amüsi, tali, de yadirübai. Ihsa la mümüdheba wü lirübai, tangi ade la tingchoba, apüm tsü business kha thsarübai, apüm tsü business khüdu. Thsangi tang thsako nyümong khütang thsakonü jiba thop yaba. Hana ihsa thsangi boiler nü ihsa le tingchoba tsü hana thsangi chon khütang ngelan heto to kang ihsa nü li tsü tsurüba. Ihsa fala chemical tsu choba atsü tsü ade tsukonü atu thsanü choronung mah reko. Tsupo kang khütang ya mah kang münga tharo thare kala thsanüba ihsa chorore. Tsünü ko khala palu kushirü lu lirü la palu ihsa nguchise sola tsuba atsüba tsü ihsanü encourage thsarünü atsü atsu khüdu lirübai. Parasha khütang depend müthsakonü tsuyo müthsangi sa. Tsuyongba shita müsa shokonü, thsanü alang alang ihsa chüro sü khüto, khüta ta kama thsa ngure, thsanü khüto, diabetes khüto thsan ko le, khang mahkhang pressure, hili ihsa, apan khütang common khüto e, pressure, diabetes ro sü, mahkhang stroke ti thsaba. Stroke ti hi all over India la yearly yo estimate website la check thsaba choba to 1.8 million na, 1.8 million in a year stroke thsanü na tsü nyitsarü adrong tsüba hiba effect thsaba thsanü re. 1.8 million. Ko hiba tsü khütang alarm khüto thsanü hi khüto. Ihsanü müyochiba bekhyah khüto la wa stroke thsa dikehba hi. Hütsünü tsuyongba thsange sü ihsanü khütang take care thsanü thsale. Hi tsuchonü ifala aru kurono ya. Hi thsachonü ifala digest thsane aba. Tsuyongba thsa ihsanü khütang check thsakonü tsuyore nü. Hütsü khütang atsoba thsa. Asang la ihsa thing, thali thingkhalang, tsuyongba khunü, ihsa fala thsanya chüroba. Adüzü drugs thsanung sükole, mui thsanung, yongkha thsanung sükole, mahkhang ihsanü gutka, dalap ro, shika ro sa, atsa thsanung sükole, mahkhang HIV AIDS thsanü. Hari khunü, atsa ro sa ihsa akang la, sa ihsa akang thsanya soba. Thali bekhyah khala NGO la nguchi acho. Atsaba NGO Lungkhim Chari area la, tsüro sü Health and Family Welfare, NSAC khüt lile, NSAC, Nagaland State AIDS Control. Ko atsaba yo project la, zütunü Lungkhim area la, tsüro sü project manager thsanü, tingi yade. Atsaba liyong la, kunuti, aurüti, chongorüti, drugs nü addict thsacho, adrong shirücho. Arüh yo testimony mahkhang arüh te shirtaba counseling thsabade. Arüh drugs sürü saroba yangchibade khürü la, tula müyora khüto, ha? Ate tsunung müliba, hajira shiba tsuba kang khürü. Khürü la, kuthiri khürü la tsunung mülirü tsü, nitare yo sharongtsi i tsuba. Khürü la tesü drugs nü tsüro sü, arüh yo job nini iba lirba. Ka chungza chungkara khürü la, amüinung ke atsunung mülirü tsü, mui nga tsüro sü, arüh fai inü tsuba. Nyitsa accident report ti adrong yuchi thingde ta, atsüro sü, amüinung khüto. Khang addict thsako atala charonungba tsü khütang tsüro sü khütang hard khüto. Khütang tsüro sü addict la charonungba khütang hard khüto. Tsuyongba hari khunü ihsa fü thsanyaba, ihsa yo arushi tsüro sü kyashonü liba. Atsiba chonü la tsüro sü yusi khüto Assam la tikehchoba. Au tsü gutka talap thsanung kole, tsü tu thsanung kole, khai thsanung kole, tsü khütang addict thsa khü licho. Ani dede, wükonü, si thare yo gutka khüdu lirungba, ande khang yocho. Ani tanü, atsaba tsü, ani tsü khütang addict thsaba tsünü, mütanung ko, atsaba tsü, abinü, müliro chako. Atsaba khunü, aninü, amüsi, azi charo, amüsi mükya, ani ta khang, amütise choba e. Tsi thare nga, addict thsacho, atsü müko, atsü mütsuko mülichehcho konü, ande khang tsü, linung wüde, ande nü müliro choba, azi charo, mütise choba. Ihsa ngure. Khang ate ihsanü thim te khangla, ihsa North East, especially North East la, chaka apanü thim khangla, chungzara, chungura adrong tsüro sü, prostitution la, zütunü, prostitution la, kang lichoba adrong ngure, bekhyah la tsüro sü, yangchiwüde, tsüro sü, rangchinü khübile ta, noroba adrong lire, khang ihsa, within Dimapur la sü, Sangtamrü ninü prostitution la, chungura nyitsarü adrong likhang lenü. Khütu nyila, ihrünü shiro thingko, artist in counseling jo thingko. Kha phone ti, ihsa tsuzarü khang mahkhang ihsa phone bichire. Phone ihsa yo mentality affect thsaba. Atsiba hapta la tsü hiba yo viral khüta liko, chungkuro group khüta anya sü, arüh room la khangtinü, arüh künyangdare konü video shoot thsanü. Jingki mahkhang video shoot thsa arüh künyangdaba. Atsaba video tsü leak thsanü social media viral thsa liba. Phone tsü, ihsa dikang, ihsa atong te nengdang mah do. Tange tsuzarütinü, kununtinü, ama bichiba la bichinü, tsüro misuse khüdu thsanü, atsüro sü, asharo ihsa, tsüro, atsanyang roba. Hariti, atong tikehcho ngure. Hariti la zalinungba, mahkhang ihsa fü thsanyangba hariti la zalinung tsü khütang atong te. Ko ihsa afü, take care thsanung tsü khütang atong te. First Corinthians 6 la Paul nü yo lile, nü fü tsü amübükuh khüdu lile, ko Ko hütsüla anü müsa lire. Ko nüfü tsü alinü lichehchoba khüdu lile. Tsingrangba khyang anengse jüng. Hila Paul-nü yonyüba tsü, nü afü tsü nü yo mah, it's belong to God. Tunüo hütsü it's been bought. Lichehchoba khüdu lile. Ba Paul-nü yonü lile. Kha azi Old Testament azikeh yu 31 arüh 39 la ta yolele, ikhu itu tsü Tsingrangba, apa Tsingrangba le, itu tsü Tsingrangba yare, apa Tsingrangba lere, ihnü kyangsong nge kha ihnü kyangsongnung, ihnü tsakeh nge kha ihnü tsakehsohnung, sasong nge kha ihnü sasong ngenung, ihsa kang tsü Tsingrangba yoe. Tsingrangba-nü ihsa akang jüba. Tsingrangba-nü ihsa khyang akang tekhing liba tsü, ihsanü hütsüri bichinü Tsingrangba khyang nengse jünungba lile. Tangisü Tsingrangba khyang nengse müseko, ihsa Tsingrangba ihsa khyang pümfürü, akhashi müwajüba, ihsa shutsa mükhyah mürü bichiko la, Tsingrangba-nü abi tsata nengdang la, nü akang ih akang tsü abi atasa khüdu thsaba, nü akang la asa sara tikehsohba, asa tikehsohba nü bichinung ko tuile, la Bible la yonü liba. Shomüla bekhyah akikeh kyonü ihsa te remind khüdu thsanyiba tsü, nü yo health tsü khütang atungte. Ade bekhyah la, nührü kukhi la, ihsa kukhi la, tachi linung kohle, peace of mind linung kohle, mahkhang la alongdi khüdu linung kohle, financial la tekhinü linung kohle. Tangisü, nühnü Tsingrangba müyangchi, mahkhang la nühnü nü yo afü hi tekhinü lidenü, hütsürosü ihsa afü tekhir mütsakhang bekhyah ronung. Ade nü yo künyangnü liba hi Tsingrangba-nü khyamüchinung. Nü künyangnü liba, ade nü yo alongdi liba hi, mahkhang nü ade künyangnü peace of mind liba, mahkhang kuthsinü hi tsü, khode nü afü la atsa zaronü tadi tu ihsa lümchinung. Khode ihsa afü la atsa zaronü ihsa dangkhidangnang ninü, khütang khasi, akhasi zaro berüba. Khütacho, ih akang la hi khütacho, ihsa yo praise, a lot of why nü dikehrüba. Tsingrangba-nü ihsa akang tekhinü lidenü, ihsa Tsingrangba yangchinung khütang atungte, ihsa afü ade tekhinü lidenü, ihsa afü tsü, ihsanü take up thsanü, take care thsa likhang la, bekhunü nengdang, ihsa afü tsü, thsanü mükoh müro lanü, khümcho linung. Nü kukhi, nü au khüdu, mahkhang ih ata khüdu, nü kukhi la head khüdu thsa liba, nü afü la, nü shita mütsa thsanü mükoh mü likhang la, kukhi la amükoh chürore, khode kukhi la amükoh chüroro, mahkhang lithro la thsa, mahkhang society la thsa, bekhu mütsiseba khüdu lire. Ko hütsüri ti phalari la tsisenungba nengdang tsü, akhudiba ihsa yo health check thsanungba tsü khütang atungte khüdu lile. Tsüko shomüla, bekhyah akikeh kyonü ihsa te changdanyiba tsü, nü yo health tsü ade tu chingdang la liro. Ihsa yo health tsü, hütsürosü ade tekhinü lidenü, take up thsanü, take care thsa likhang la, thsanü hiri tila nü ihsa khümchon linung, ko hiri thsanü tila khümchon likhang, kukhi tila sü amüwa linung, lithro tila sü amüwa linung konü, ba yo akhi kyonü ihsa health dinü tsü la chomütsire, shiriti tsü Tsingrangba-nü la müwajüng. Ihsanü müjangnü Tsingrangba khyang anengse jünung, hiba shibülung adikehlanü changshi Tsingrangba lang rocho ko khüiba ihsa te, ihsa health atungte ba hi ihsa te khüiba chomüchicho ihsa nyikonü pehkonü mah, tinü mah, tangisü ihsa kang la ihsanü take care thsanü ihsa kang hakamshinü ihsa kang take care thsa likhang ihsa nengdang müwa thsanung ko hiba ihsa apüm dangkhidangnangnü thali ro Tsingrangba mübü tashi papa linge khüdi linge Tsingrangba anü müsanü ihsa te khümcho pü jang khonang ihsa apüm müjangnü dangkhidangnangre.